Naturalesa. E ta, bo ta deskubrí un propósito ku bo no sa. So, polítika ta mensenwerk, traha ku hende. Anto sirbi ta e kos di mas importante di dje. Anto, ami tabata presidente di Parlamento Hubenil, diferente organisashon. 10 aña pasá mi a lanta un fundashon ku yama We Lead Foundation, ku ta traha riba nation building ku youth leadership, riba diferente panorama internashonal i lokal. I semper bai hopi aktivo den diferente organisashon, for deportivo, artístiko, etc. Semper mi tabata hopi active den sentido. Pero polítika a echt switch mi manera di mira kos. So na 2000, 2011 eigenlijk, mi a eksperensiá un poko pa manera, bo tin ta puntra, kiko ta mi calling, kiko ta mi purpose di bida? Unda, kiko, kiko echt bo ke? Hopi bia nos, mucha yòngnan, nos hóbennan, ta pasa den fase ei, den kresementu, bo sa kiko ke bira, bo sa kiko ke ta. Ku 12 aña, mi kere promé pastor mi di bira, so mi di, ah, mi ta sirbi misa, anto, mi kere tin ingeving, ma mi kere pastor mi di bira. Si no ta e kaso. Pero na aña 2001, mi a eksperensiá ku mi mihó amigu ta muri den un aksidente di outo. Gewoon, nos ta keda te 3 or di mardugá, pasa gosa aki, anto pa mitar di 7 di mainta, el a fayesé den un aksidente di outo. El a fayesé den un aksidente di outo ku 21 aña. Ah, mi a bira hopi malu, ma ya mi ta bula bai Colombia, so mi a pèrdè un banda di mi bista, ku mi a bista aki, ta mira. Pero despues mi a di loke, ma tambe tur kos ta bin trae otro. Pero ora bo kuminsá proponé, what is your purpose in life? Kiko bo ke logra? Unda bo ke ta? Si bo muri awe, kiko bo ke laga atras? Den polítika, echt meneer, touch.